Кашни ача хӑйӗн пултарулӑхӗпе палӑрса тӑрать. Чӑваш Енре сусӑр тата куҫӗсем курман ачасем валли те аталанма майсем туса параҫҫӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ республикӑри Лев Толстой ячӗллӗ ятарлӑ библиотекӑра ачасен пултарулӑхне аталантармалли лаборатори уҫӑлчӗ. Ӑна Раҫҫейре шутласа тупнӑ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ республикӑри Лев Николаевич Толстой ячӗллӗ ятарлӑ библиотекӑра уяв. Ятарлӑ лаборатори уҫӑлнисӗр пуҫне пухӑннисене музыка инструменчӗсемпе паллаштарчӗҫ, концертпа савӑнтарчӗҫ. Ку йӑлтах библиотека пуҫарса янӑ «Улӑп ачисем» пултарулӑх студийӗ проект шайӗнче пулса иртет. Малалла сусӑр ачасене ытти кӑсӑклӑ ӗҫ кӗтет. Сӑмахран, чӑваш тӗррипе, фольклорӗпе паллашасси. Ҫак лаборатори ачасене пӗр-пӗринпе хутшӑнма анчах мар, тӗрлӗ проектсене пурнӑҫлама та май памалла. Ӑна тума эпир тӗрлӗ занятисем, тӗлпулусем, мастер-классем ирттерӗпӗр. Асӑннӑ лапам ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем пурнӑҫа туллин туйса илме, ыттисемпе пӗр тан аталанма пултараҫҫӗ. Ӑна валли ятарлӑ компьютер класӗ те пур кунта. Эпӗ кунта компьютерный класра вӗренетӗп. Мана манӑн вӗрентекен Парахин Николай Павлович, вӑл питӗ лайӑх учитель, вӑл компьютерпа та телефонпа усӑ курма вӗренет. Кунта япӑх куракан ҫынсем валли кӗнекесем пур. Мана рассказсем, поэмӑсем вулама килӗшет. Шӑпӑрлансене сӑрӑпа ӳкерме те вӗрентеҫҫӗ. Ӑна тӗп хуламӑрти «Ырӑ ҫунатсем» фонд йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫакӑн йышши лаборатори Чӑваш Енре 2021-мӗш ҫулта трактор тӑвакансен культура керменӗнче уҫӑлнӑ. Ку вара иккӗмӗш. Ҫакӑ библиотекӑра эпир ытларах ачасене явӑҫтарасшӑн алӑпа ӗҫлемелле ӗҫсемпе. Ку лаборатори вӑл пирӗн ҫак республикӑри библиотекӑра пулнӑ май ытти республикӑри библиотекӑсем валли те кирлӗ. Ҫакӑнта библиотекӑна килсе республикӑри библиотекӑсем, клубсем вӗренсе хӑйсем патӗнче те ҫакӑн пек лабораторисем уҫма пултараҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.